Dr. Sestragor. Der Sicherheitsdienst. And I reported my findings to the shop. Unfortunately, some idiot notified the Swiss police of the situation, and they tried to apprehend Alexei Nashrad at the airport. Apparently, he disguised himself as a delegate and blasted his way through security. Now he's taken hostages and is threatening to unleash the virus. At last report, Nashrad and his men have completely taken over the airport. I've been assigned to take out Nashrad and rescue all the hostages. This won't be easy. Ja, pass auf. Missionen hammer koni. Aktuell. Welcome, Mr. Mullins. We are glad you are here. I'm Sebastian Yenser, Chief of Police. I got here as soon as I could. What's the situation? Alexei Nashrad and his men are holding several hostages. They caught airport security completely off guard. The local police forces were able to evacuate a good number of civilians, but there are more being held inside. It's getting ugly in there. What is your tactical assessment? Lieutenant Frisch can fill you in. Lieutenant, this is John Mullins. Good to know you, John. Likewise. We've got a layout of the airport on this infrared imager. The equipment is so sophisticated we can pinpoint the location of every terrorist and civilian on the grounds. Take this headset, and I'll be your eyes from here. Excellent. We should get a move on before Nashrad's men start getting suspicious. Testing one, two, three. Check, check. Can you hear me, John? Loud and clear, Lieutenant. All right then, let's move out. So, die Terroristen. Wie schaut denn aus? Die Bedrohung neutralisieren. Die hammer die ganze Zeit schon. So, etwas Muni. Do is er, am Flughafen. Ihr Terroristen, wie schaut denn aus? Wollen mer Freund werden? Movement ahead. Pass auf, da vorn. Da vorn, links von mir. Take cover! Granate. Alter. Die sind genauso dammisch wie die anderen. Aber zerlegt hat's en. Don't get trigger happy, John. There are civilians here. Was hat der übermütig? Das ist mein Stil. So, der humpelt nimmer. Den hammer erlöst. Der liegt da beim Mülleimer, da wo er hingehört. Hey, gibt ein paar scharfe Magazine. Zur Abwechslung. Ja, schön, Zivilist. Look at me one more time, I swear I'll blow your head off. I see him. Spread out. Vorbei, nicht die beste Wahl. Für die Typen brauchst du einen groben Prügel. Wie schaut du aus? Tät ich moant, ich kann die Kassen ausräumen. Bissel Taschengeld. Was hammer da? Der Ario. Ein Lieferservice. Das ist ein deutscher Bahnhof. Wobei, wir sind in der Schweiz. Schau her, der Zivilist. Der marschiert doch schön gemütlich durch. I see him. Stop! Aber hallo. Sag mal. Stop! Scheiße. What the? Ich schätze mal, das war der Zivilist, den se erschossen haben. Hey Kumpel, geh mal in Deckung. So, gibt's denn zur Abwechslung wieder eine Weste? Nee, oder? Moment, ich in. Oh. Kumpel. Was bringt 18? Deine Granaten hat er behalten. Ich hab meine eigenen. Die Stadtversicherung. Die brauchen bestimmt, wenn ich da fertig bin. Two from the right. Zwei von rechts. Zwei, zwei. Damit ihnen ein Licht aufgeht. Aha. Da ist wieder mal besetzt, gell? Nach Hause telefonieren kann ich nicht. Von denen Typen hat er mich nicht gewarnt. Ja, bumm. Einer nach dem anderen. Das Gute ist, es wird jeder bedient. Außer er. So, den hat's umgehaut. Wie schaut's denn aus bei Postkarten? 2 Euro? Geht schon. Kann ich mir grad noch leisten. Hostage is up ahead, John. Scheiße, genau entgegengelaufen. Das war die Granate aufs Hirn. So, in der Rumpelkammer. Gibt's ja gar nix. So, Terroristen. Habt ihr mehr auf Lager? Wirklich. So, die Weste des Vertrauens. Da ist gleich noch eine. Oh, knappe Sach. Ja, Josef, schleich di. Look sharp. Ja, du passt nicht auf. Hier rennt er durch. Dieses Hirn. Hab Glück gehabt. So, der wollt's wissen. Jetzt woaß er's. Scheiße. Das hat mich gut erwischt. Ja, wie gibt es, hä? Da wimmelt's ja grad von dene. Freunde, brauchen eine Spende. Vernünftige. Vielleicht auf dem Scheißhaus. Du hast meistens Glück. Hey, da springt er. Scheiße, total im Arsch. Pass auf, zweimal Herrenklo. Ich glaub, in der Schweiz haben se gar keine Damen. So ein riesen Medikit. Zefix. Da, wenn du einmal aufs Klo musst. Schau dir das an. Ein Pissoir für die Kleine. So, was haben wir da rum? Ja, da auch schon. Überall scheißen se. Hilft nix. Oh, das ist schlecht, hä? The police are securing the area behind you, John. Die Polizei sichert. Ich glaub, da bin ich schneller. Das lohnt sich ja. So, er rumpelt oben. Man down! Schnauze! Finito! Eine Geisel, die spaziert da durch. Toll. Geopfert für die Geisel. Herr Franz, schleich dich. Na, na, du. So, da hätt ma wieder ein bissel Munition, gell? Nimm mit. Schadet nie. Scheiße. Hätt ma eine Geisel. Ja, Mann. Axt weg. Ein Sonnenbrenn. 10 Euro schon. Wucher. Oh, hat die getroffen. Alter. Vom Herrn Kommissar her ist aa nix mehr. So, da ist der Fritzl. Da fliegt der Granaten. Ja, gut emol, schlechte. So, meine Gesundheit ist im Keller. Konnt ich abstreiten. Scheiße. Das war der Schuss in die Eier. So, den Haxen hat er verloren. Auf jeden Fall. Movement ahead. Da bewegt sich was. Der bewegt sich nimmer, ohne Haxen. Die Granate. Oder nur schmeißen können. Da ist ihm leider vergangen. So, brauch ich dringend Heilung. Dann krieg ich die Krise. Da ist was. Ein verloren gegangener Koffer. Oh Gott. Der tritt mich doch schon. Scheiße, warte mal.